Beres, Amir. Ya, Tapi di samping itu. Gua permisi deh. Pak Amir asal tahu aja. Gua kenal si Jaim Dadu, orang gua lihat mukanya udah. Urusan Iya, saya itu anak tidak, jangan sampai ngeliat suara saya, denger gerakan saya tuh anak udah sakit mendadak, Pak Amir. Mendadak ya? Deh, Cuman di samping itu tentunya kan ya ini sih bukan mengada-ngada ya, Pak Amir. Maaf Minta saja. duit kali dia, Pak. Ya, hilang. Gua harus tinggi ngomelin sama lu. Masa gua ngomelin lu? Karena lu salah. Setiap-tiap dimaki-maki salah. Ya enggak? Ya enggak? Eh. Ngapa sih? Wah, lagi jenggot aja ditabutin. Kalau tugas harus benar-benar. Ini udah jam berapa? Si Nur mana si Nur? Nih, tadi nih, lindung gua lu taruh mana? Gimana urusan lu? Oh, maksud gua ntar mau goreng. Kalau tugas, Lu ambil. siapa juga mau Lu kalau kan tugas kasih begitu lindung mah. waktu tadi. Gua lu rawatin dulu, ntar kalau pulang dari sini kita goreng. Eh, balik. Eh, ngapa sih? Gua lagi ngomong apa nih? Lagi ngomong lupa. Ya gua apa ngomong apa tadi mulanya? Ah, gua nggak inget gua juga. Ini lu kemana aja Nur berdua-dua begini hari baru datang? Di jam berapa nih? Jam 10. Ceritanya mertua gua lagi ngomelin gua. Ceritanya. Ya bukan ceritanya, ini kenyataannya. Pakai cerita. Ngomel sampai udah lihat Nur, mertua gua apa yang ngomel nggak pantas mukanya ya. Kalau itu tampangnya jangan tampang sedih, tampangnya galak. Ini gua lagi merongos ini. Lah emang mukanya begini. Hah? Lu masih mau kerja apa kagak? Tugas lu gini hari jam 10 baru pada sampai. Iya, saya terima salah, Mbak. Saya minta maaf keterlambatan saya. Emang waktu gua pulang lu kemana? Tadi kan lu masa Tugas, tugas. Tugas Ya. jalanin, tugas ingetin. Jangan asal jual ke orang ngukur tanah aja tuh buru-buru. Berapa dijualnya? Berapa hasilnya? Dekesin sama orang. Ya, tapi kan anak bapak gara-gara kawin sama saya kan jadi punya segala kalung, segala rumah. Bukan itu gue urusin. Tugas. Ya kayak nenek-nenek bacot. Orang-orang jadi ansem dah Udah. kayak dia kayak kacang direbus. Lalu bisa amat balik-balikin sama mertua. Enggak dibalik kamu siapa yang doyan? Yo. Ini bukan pepes ikan kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Aduh. Bang Amir tuh. Bangun, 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 bangun. Sudah, sudah, sudah. Amir, waduh. Enggak basah, Pak Amir. Lu nggak lihat tapi gua pakai payung. Nah, iya makanya enggak basah. Ini gua mau bercanda dan konten. Ini ada Ada apa, Amir? Kampung tambah hansip bukan tambah bener. Kenapa ya? Masa ada si Jaim Dadu nggak bisa diatasin orang tukang main judi? Si Jaim. Jaim, Jaim, jangan ganti-ganti nama orang. Lu bagaimana urusan lu tuh masih ada yang berjudi aja? Iya, yang lagi di sini nyamperin ke kita. Yang komandan siapa? Nih, mari. Ini komandan siapa sekarang? Mali. Bangun, Lah ini Mali duduk. Kok gua diurak mentah-mentah ya? Bukan diurang, maksudnya kan Baba nggak hafal. Minggir, sini, dengerin. Kan hansip tambah dua. Betul, Pak. Iya, Pak Amir. Kalau mereksa mesti tahu dong. Siapa orang yang nggak benar tukang main judi? Orang kalau tukang main judi di kampung jadi sialan. Memang begitu. Usir Ayo berangkat. dulu. Eh, belum. Berangkat. Ini maksudnya Di ada apa, rumah gua dia kagak bayar-bayar 6 bulan, kagak bayar kontrakan. Siapa itu, Pak Amir? Udah gitu sekarang, ini kenal nggak nih? Kenal. Asbak. Bagus kalau masih kenal. Di rumah gua suruh pergi kagak mau minta pakai minta duit rongkosan. 6 bulan nggak bayar dia. Nur, Nur. Meja gajah bawahnya rusak, Nur. Begini, Pak Amir. Pada waktu tadi orang itu ngontak ke Pak Amir, bukan ada surat perjanjiannya. Zaman sekarang orang kan kalau orang-orang dulu kalau omongan dipercaya buat dunia akhirat. Kalau buat dunia aja kan pakai surat. Surat sekarang udah banyak yang palsu, sertifikat palsu, tanda tangan palsu, duit palsu, gigi palsu. Kenapa emang? Enggak, itu sih giginya asli, emang begitu dia. Kalau plastik mah plastik. Jadi maksudnya Pak Amir laporan kemarin ini berdasarkan orang yang ngontrak nggak mau pindah. Gitu. Gue minta tolong supaya si Jaim Dadu keluar dari rumah gue, berikut keluar dari kampung Bengek. Bagaimana cara ngusirnya? Sebenarnya begini, gitu bukan nggak mampu Bayar. Terus cuman karena tukang main judi, tukang minum, jadi kagak mau bayar. Termasuk yang rusak lingkungan kalau begitu Pak. Nah, tahu kok. Apa lu gak? Enggak. Kagak ngikut anggota aja lo. Begini, sebagaimana saya sebagai aparat, itu kan saya punya atasan, ya kan? Saya sih apa yang perintah Pak Amir, saya bisa saya laksanakan saja. Tapi bertindakan saya, ini saya harus sampun dengan Pak RT dulu. Kalau yang PRT berangkat, saya siap aja. Ini gue lagi herannya begini nih. Iya, iya Pak. Udah 2 minggu ini gue nggak dengar bunyi tiang listrik diketok. Bunyi tandanya hansip liwat. Kemana? Tiang listrik yang pindah, apa hansipnya nggak tugas? Rasanya Besinya hilang. Bengkok, hujanan. Minta ganti dong, minta ganti sama warga, iya. Kadang-kadang hansip lu berdua nih, jangan-jangan nih. Nih, udah dites belum? Udah pernah ketemu maling belum lu berdua? Ya kayaknya sudah hampir 4 kali, tapi alhamdulillah Pak Amir. Alhamdulillah ketangkap semua. Lah, lari duluan ini. Iya aja. Iya, jangan ngomel. Kebanyakan hansip sekarang begitu, kalau kira maling liwat, ini maling nih umpamanya. Ini liwat nih dia nih. Bukan ditangkap, dibuka kayak belok. Jadi Pak, tanya sama R T-nya. Bukan apa-apa Pak Amir. Kenapa? Nah, namanya kalau saya maling bawa golok, saya nggak bawa apa-apaan. Saya lawan, cerok. Terus? Malah saya belah 2. Kalau gitu jangan jadi hansip, mau ngapain ngebagelin jantung. Emang hasil saya ini ada sedikit kekurangan Pak Amir, jangankan nangkep Mendingan maling. kayak dia dong ketua jadi hansip tau nggak? Ada maling nih, dia nih tau nggak? Dulu zaman dulu aman kampung sini. Ada maling digarot mati. Oh. Segitu jadi Dracula kali. Ya sekarang begini, saya sih apa segala perintah Amir supaya aman kampung kita. Bener. Saya siap untuk mengamankan. Gue jadi hansipnya kurang aja manggil gue Amir-Amir aja. Pak Amir, Pak Amir udah denger tuh barusan. Jadi untuk mengamankan, saya sebagai aparat saya kira nanti akan saya bertindak sesuai. Nah, peraturan begitu, Pak Amir. terima kasih. Ya. Usir si Jaim Dadu. Beres Amir. Ya. Tapi di samping itu. Belum permisi deh. Nah, Pak Amir asal tahu aja. Gua kenal si Jaim Dadu, orang gua lihat mukanya udah. Urusan Iya, saya si itu anak jangan Jaim. sampai ngeliat suara saya Tapi- dengar gerakan saya tuh anak udah sakit mendadak Pak Amir. Bener ya? Nih, Cuman di samping itu tentunya kan ya ini sih bukan mengada-ngada ya Pak Amir. Maaf Minta saja. duit kali dia Pak Amir. Ya, hilang. Semenjak jadi hansip dia nggak pernah minta duit, nggak pernah. Ini. Kapan dia? Nggak disiplin ini Nggak begini pernah. nih. Segala minta duit, hargain dong. Kebenaran ini. Kurang, honor. Segala minta duit. Pak Amir nih orang kaya malu. Bikin malu. Ya, baru duit 100.000 mah kecil sama dia. Ya, ya Pak Amir. Maaf ya. aja Pak Amir. Pak Amir menantangkan saya untuk menangkap orang tersebut. Kasih 30. Maaf, maaf saja. Maaf, maaf saja. Nggak terima. Kalau 20 tambahin lagi ya, itu gimana aja tuh Pak Amir. Itu gila, lu daripada mertua lo. Ya, bercanda Pak Amir. Kalau ada. Oh, kalau ada. Ah. Kalau enggak, usahain. Bapak tahu datangnya saya bertiga. Ini saya si Nur teman saya, ini saya Semali, ini Pak RT yang punya wewenang di RT 09 Kampung Bengek. Saya udah kata Pak, saya tahu kedatangan Bapak ini bertiga. Tapi maksudnya yang saya belum tahu. Maksud begitu. apa datang Baik, ke rumah baik. saya? Sebab baru-baru kali-kali ini yang bertugas datang ke rumah saya. Oh begitu Pak. Gini, Bapak ngontrak di rumah Pak Amir sebelumnya Bapak kontrak, ada nggak surat perjanjian dari sekian hari sampai sekian bulan sesuai perjanjian Bapak? Ada? Oh surat perjanjian yang ditanyain? Iya. Oh itu pasti ada dong. Ada. Ada. Bapak baca? Baca. Bunyinya apa tuh Pak? Ya, pokoknya bayar kata dia. Kalau gitu Bapak berurusan sama Pak RT inilah yang ngurus Bapak. Oh ini RT-nya Ya kan? sekarang. Iya, sekarang Pak RT. Ayo silakan itu ngomong. Apa lu? Ini maksudnya silakan Pak RT mau ngomong. Rupanya dia orang ngotot sama saya. Gua ngomong ya. Yang mau disuruh kapanan? Gini Pak. Maksud dan kedatangan saya kemari adalah karena ada laporan dari Pak Amir. Oh, laporan Pak Amir. Pak Amir laporan. Nah, Iya, itu Pak Amir aspal. Dia nyolotnya Pak Amir. Jadi Bapak sudah beberapa bulan 9. 9 bulan. 9. 10. Lebih-lebihin aja 9 baru. Udah 9 bulan tidak membayar uang kontrakan. Kata Pak Amir. Benar. Benar. Kenapa Bapak tidak membayar? Apa alasannya? Ya, karena belum ada uang. Sebab Kampung Bengek sekarang judi sepi. Kerjaan Bapak Jaim nih judi. Oh, Nah, belum ada minum. uang. Jadi uang nggak punya. Sekarang Kalau buat minum-minum ada. ya buat minum itu bagaimana mungkin saya usahakan. Kalau buat kontrakan enggak. Ya nggak ada. Pak, jangan Bapak merasa jago di kampung sini, Pak. Kenapa? Sebelumnya Bapak menjadi begini, saya udah duluan, Pak, di kampung sini macannya. Pak Jaim biar begini nih ya. Di kampung kalau liwat orang tunduk semua, lu tahu nggak? Gue heran, gue nggak takut pisan gue sama orang. Tunduk semua orang Kampung Bengek. Saking galaknya Bapak. Soek celananya. Saya tidak mau bertele-tele apa yang Bapak bicara sekarang ini. Iya. Sesuai perintah Pak Amir, tolong dibayar. Kalau tidak, Bapak harus berangkat dari rumah ini. Ini Jaim Dadu nih. Kalau berkata begitu keras, daripada dia bayar kontrakan lebih baik dia bilang ai, lu tahu nggak? Pak Jaim, jangan mentang-mentang punya batu. Apa? Masih lu? Cincin. Udah begini. Lu ngomongin, lu gua juga punya cincin. Ajar. Kata kagak punya gua, mau ngapa? Gua cincin apa juga ada. Kok ini udah ngelebihin Pak Jaim? Sekarang dia berhenti jadi RT dagang batu cincin. Sekarang gua tanya Pak Jaim, bayar apa kagak kontrakan? Kontrakan? Gua kalau nggak bayar bagaimana? Tuh. Baru tahu, baru tahu. Baru tahu. Ngomong sekarang, ngomong. Ayo, keluarin kegalakan, ayo keluarin. Keluarin kegalakan. Keluarin. Liatin, bukti kan? Jalan, bawa. Ayo, dorong ayo, dorong. Jalan. Ampun, Pak RT. Jalan, gua gebuk nih. Jalan. Jalan.